fi di Alice Evans. Dwi'n 21, ers mis Tachwedd. Dwi wedi bod yn chwarae'n proffesiynol I tîm futsal Sinnai Calcio Futsal yn Sardinia yn yr Eidal. Dwi hefyd yn golgeidwad I tîm Cymru. Ie, bywyd yn rili galed yma. Na, mae fe lot well na Cymru, dwi wedi gwir. Fi'n meddwl oherwydd fel y haul yma trwy'r amser, pawb lot hapusach. O'n I wedi cyrraedd fel am hanner 9 y nos a oherwydd oedd flight ni fel yn delayed. A oedd y merched yn treino'n barod a nhw wedi rhoi fi syth mewn I training a fi wedi bod yn trefeili trwy'r dydd fel o fi'n knackered. Even o'r training session fyna, o'n nhw moyn seino fi'n syth. Dyna pryd oedd wedi really bwrw fi, o'n I just fel, wow, like, mae hwn yn mynd I bod yn bywyd fi. O'n I byth yn meddwl bys fi erioed yn cael contract. O'n I ddim yn meddwl bod ni'n ddigon da, o'n I moyn dod yma I gweld beth oedd e fel y standard fel be, a wedyn fi'n gallu mynd nôl i'r UK a fel gwybod be fi angen gweithio arno. Mae fe bont wedi bod yn dream o fi I chwarae abroad fel football neu futsal, especially mynd pro. Fel hwnna rhywbeth fi heb wneud yn Cymru neu Lloegr. O'n I bont yn balance o gwahanol clubs, so I actually just focus on un clwb yn rhywbeth really nice a I'm really proud of it, dweud y gwir. O'n I wedi colli pob gêm, nhw heb ennill, nhw heb draw o dim byd, o'n nhw'n colli a colli by eitha lot. Mae fe'n challenging iawn. Obviously, y lig mwyaf challenging fi erioed I chwarae mewn, especially fel futsal, ond na'n really enjoyo fe, fi'n offi challenge. Fi'n meddwl fi wedi setlo yn really dda yma. Fi'n codi lan bob dydd, fi'n really hapus yma. Fi'n bo amser yn excited I mynd I training. Fi'n byw yn lle bach o'r enw Mara Calagonis. Ni'n galw e'n Mara. Mae fe fel village bach. Fi'n really offi byw yn y tŷ fyna. Mae fe'n mawr iawn a fel fi gyda balcony bach a mae'n lovely pan mae fe'n boeth. Be fi'n hoffi mwyaf amdano y lle yma yw bod e'n reminder fi llawer o Cymru, fel lot o mynyddoedd o gwmpas, a hefyd fel Sardinia, maen nhw gyda fflagyn hunain. A maen nhw ddim yn fel galw yn hunain Italians, maen nhw we're Sardinian. A fel reminder fi just fel o bod adre a just mae'na cymuned I gael yma a dyna be fi'n hoffi mwyaf, fel fi just yn teimlo fel maen nhw fel teulu fi hefyd. Fi ddim yn edrych fel fi o'r Eidal o gwbl. Fel fi yw'r unig blond yn tîm fi, yr unig un sydd gyda blue eyes. Fi ddim yn tano o gwbl. Fi'n really gwyn. A pan fi yn tano, fi'n mynd fel tomato, a wedyn nôl yn gwyn. Ond oedd just pawb just yn edrych arno fi fel pwy yw ti. A nhw'n gwybod yn syth, fel fi'n cofio mynd i'r siop a fel dweud, non parlo Italiano, fel a nhw just fel, obviously. Mae yna bench I gael ar diwedd y street fi a mae bob amser dynion fyna, I gyd dynion hen, fel yn eistedd fyna, maen nhw fyna bob dydd. A maen nhw bob amser dal yn troi a edrych. A fi fyna fel, ciao, a maen nhw fel Inglesi, a fi fel, na, fi'n Cymro, fi ddim yn Saesneg. Na, maen nhw dal yn gwybod fi yw'r foreigner. Fel fi yn stico allan gyda gwall fel hyn I ddweud y gwir. Fi yn really meddwl fi wedi gwella. Fi'n teimlo lot ffitach. Fi'n just teimlo mwy sharp. Mae'r clwb yn neud fi teimlo mwy confident oherwydd maen nhw yn really fel belifo mewn fi, which yn helpu lot. A so fi'n meddwl hwnna fel y main thing yw fi just yn teimlo lot mwy confident a fi'n meddwl bydd hwnna helpu fi yn football neu futsal. Honestly, fi'n enjoyo futsal mwy. Y rheswm yw oherwydd yn football, ti angen bod switched on, ond ti ddim fel called upon trwy'r amser. Futsal, fi methu switch off. Fi'n bob amser angen gwybod lle mae'r pêl, gwybod lle mae fel chwaraewr fi angen gwybod pob peth. Fi'n cael buzz yn football, ond fi ddim yn cael... Mae just buzz gwahanol.
Ond ie, fi yn enjoy futsal llawer mwy. A fi wedi chwarae fe since fi'n 16 a fel o'n i wedi cwmpo mewn cariad gyda fe amser fyny a fi heb cwmpo allan o cariad gyda fe a sa'n credu byddai byth yn. Fi'n really enjoyo y gêm. O'n i bob amser yn gwybod pam o'n i wedi cymryd y contract yma, falle byddai yn cymryd hit gyda Cymru. Oedd hwnna yn peth galed i gwybod oherwydd ers fi wedi bod yn plentyn fel breuddwyd fi wedi bod fel chwarae Cymru, cael cap senior fi a fi wedi mynd trwy age groups a blwyddyn diwetha oedd y tro gyntaf fi wedi cael cap senior cyntaf fi a really proud moment i fi a falle byddai'n dal yn chwarae Cymru neu falle byddai ddim. So ni bod amser fel yn prepared am hwnna. Mae ddim yn fel thought nice. Fi'n gobeithio fi'n gallu perfformio y dau. Fi'n meddwl fi'n gallu. Fi heb cael fel offro fel opportunity fel hyn yn Cymru na Lloegr fel professional. A os fysa fi'n troi lawr y offer yma, fi'n gwybod fysa fi bob amser fel, oh, what if? So ni literally just i bite o bullet a ni fel, na, hwn yw'r rhywbeth fi moyn neud. Fi bob amser wedi meddwl, mae hwn just fel peth amdano blwyddyn. Pan fi'n dod yma, mae fe dim ond tan June, hwnna pryd mae contract fi wedi gorffen. Fi wedi defer o blwyddyn fi, fel fi'n mynd nôl i uni. Dyna fel beth yw ffocws fi, fel dyna beth fi'n meddwl. Ond as fi wedi bod yma mwy hir a fel y mwy fi wedi fel cwmpo mewn cariad gyda pob beth sy'n digwydd yma a bywyd fi, fel nawr fi really moyn fel i trio fy gorau, cael contract arall, contract gyda tîm yma neu contract gyda tîm arall, fi ddim yn siŵr. Honestly, sa'n credu fi byth wedi bod mor hapus. Fi'n codi lan a fi literally fel, wow, hwn yw bywyd fi. Like, mae fe just yn feeling really, really great.